Tidak ada yang mau. Nah, makkeda to kuburu, engka tu sahabatku tu bisa menemani kita bukan hanya di atas tapi sampai ke liang lahat kita. Alena tamaki kuro mesiki siraga-raga. Engka tu sahabatku tu sappai. Untung engka mokki naleng aseng. Katu naseng sahabatku tu asenna iyanaritu Al-Quran. Iyatu. Iyanatu naseng Akorangnge, iyanatu sahabatmu tu matu. Pa makkeda tu Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang nanti di alam kubur kita, di akhirat nanti, sebagai sahabat bagi orang yang senantiasa membacanya. Apalagi ya, apalagi. Aga senna sahabat, Bapak Ibu sekalian, tidak perlu kita membaca satu kali duduk satu juz, ndak usah. Setengah juz ndak usah, satu lembar ndak usah, satu halaman ndak usah. Cukup beberapa ayat, asal purani siruntu Akorangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Terus istiqomah, tapi istiqomah. Itulah sahabat. Payati sengnge sahabat, namu cinampa maki siruntu, asal purani siruntu masuk sih. Jadi itu sahabat nak kata cica mesti tau siruntu, kan ya. Tapi biasa ke toma-toma sahabat Landa to. Iya ku tassiesso de nita sahabatna. Malalena papana dina, musti jokka-jokka pura namu cinampa mo. Asal purani mabbicara baca langsung nih. Itulah sahabat. Begitu pula Al-Quran. Kalau kita mau jadikan seorang sahabat, selalu kita kunjungi, baca setiap saat. Namu cedde mua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak malebbi kemaneng yang sama-sama kami muliakan, kita dariang alebbirenna alena gurutta, Bapak Doktor Nur Sirwan, M.Ag. Alhamdulillah, beliau adalah guru kami, gurukku. Jadi, ya, mata anu kasediwan nih. Makkeda tu pappasenna to riolota, engka tu dua matane dipigau. Aga iyero nomoro siddi, botting paru manre yolona matoanna. Wai, kenapa serba salah? Yanre matu mega, makkeda matu matoatta po mani tukku. Wah, makanca. Yanre matu cedde serba salah, makkedami matoatta awi kasi mani tukku. Aga nulle pego, mappakko namo anrena de nulle tempo rolen. Ya, ini yang pertama. Yang kedua, mabbicara yolona gurutta. Magi na matana, magi na marejji nasaba nampi matu diancang-ancang, issenni makkeda, iya silo napau. Pale biasa pak guru ki. Maaf, kanya gurutta, ku kapale matu insyaallah, leko, ya, tafattuju. Ye bara isi dipakkadang, narekko de nagenne, de naddapi, alena pamatti gurutta paddapi, pagenne. Kitanariang lebbirenna, nennia konro pawara pelo addampeng sokku, tomo-tomo lebbi maneng, guru-guru kami semua alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat. Bil khusus ada guru kita, imam kita, dan lebih terkhusus lagi keluarga daripada almarhumah Ibu Hajjah Rahmah binti Haji Husain. Ya, yang lewat alena Al Ustaz Agus Salim memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Jamaah tazkiratul maut yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itulah kira-kira yang kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Narekko siddi ata nakenna siddi paccoba, bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Ri siddi ayat narampe makkada, "Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Puang Allah Ta'ala narekki iyaro naparingngerangiki iko atakku. Narekko nakennako siddi paccoba, siddi musibah, engngerang laloi, puadai makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kenapa dengan kalimat inna lillah? Kenapa bukan dengan kalimat yang lain, umpamanya astaghfirullah atau Allahu Akbar atau mungkin bacaan-bacaan yang lain? Kenapa dengan inna lillah? Ternyata kalimat inna lillah merupakan obat yang paling mujarab ri tujunna iye musibaewe. Narekko engkaki ranna-ranna madecengngi, pangi madeceng iyaro bettuanna. Ya. Tacoba gerewe. Inna lillah. Majeppunna ikkeng maneng, pole manengki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya kita semua ini akan kembali kepadanya. Karo? Narekko engka muki pahangi ye kalimae, tentu dengan sadar sesadar-sadarnya, cedde ta cedde, nakennaki nenrekeng asabbarakeng aleta. Kenapa? Oh, makkada memang pole memangki pole Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya semua akan kembali kepada Allah. Mungkin satu hari yang lalu, alena tomatoakki Ibu Hajjah Rahmah, leleni pammasena Puang Allah Ta'ala. Meskipun kita keluarga, mungkin kita belum siap untuk berpisah dengan beliau. Magai lo mopi mewa sibawa, lo mopi mewa iyaro si, apa namanya, makan bersama, tidur bersama, bercanda bersama. Tapi apa yang terjadi? Itulah takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Apa yang kita miliki, iyaro ipunnai idi rupa tauwe memang napinrengengi Puang Allah Ta'ala. Mata kita, telinga kita, kaki kita, tangan kita, seluruh anggota tubuh kita, bahkan di luar daripada itu, itu semuanya adalah hak miliknya Allah. Ini hanya hak pakai saja. Ipake bawang idi. Ye kuloni nala iyaro punnai, kita mau apa? Siap atau tidak siap, rela atau tidak rela, musti relaki dan musti kita harus siap untuk memberikan apa yang dipinjamkan dan tentunya mempertanggungjawabkan apa-apa yang sudah kita pakai. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, iyaro kalimat innalillah, Bapak Ibu sekalian, pabbura tu sitongenna. Pabbura. Dan itulah obat yang paling mujarab yang engka napaturungekki Puang Allah Ta'ala untuk hadapi iya musibae. Karena kenapa? Musibah kematian adalah musibah, ada salah satu musibah yang paling besar, paling berat, matane itiwi idi rupa tau. Tapi apa boleh buat? Yang namanya usia, yang namanya ajal, Puang Allah Ta'ala pattentu manengngi. Bahkan de' nawedding ditawar. Denre aya'na Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole seddi ajjalenna rupa tau, tau wedding toni soro, tau wedding toni maju. Aro. Jadi de' naweddikki makkeda, magi anu sa pole pasa, iyanu metto je pacce, aga si nala pacce doremo pasa. Kemungkinan seandainya dipacce, dipasang, mungkin ada di tempat yang lain, mungkin engka tu passabarenna yang lain. Pura napattentuni Puang Allah Ta'ala bahwa takdir kita, umur kita, jodoh kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu, oleh karena itu, agguruki pole akko amatengengnge. Ya, agguruki. Karena kenapa? Yaitu amatengengnge selalu saya katakan, bangsana iyaro malaikat maut. Yaitu malaikat maut. Kuita makkukke sabanna irita massembarang mani bawang. To? Sabanna ita kujokka koro umpamana na engka koro lo nala koro cappa'na kampongnge. Tappa engka naruntu tudang-tudang ko nasaya bana yolo wale baja pesi wale. Sabanna rita mappakkoro malaikat maut. Kenapa? Dulu coba gere. Wettunna riolo tu. Saya masih ingat ketika kita, saya masih SD pada saat itu. SD mopa ro. Ye kutangnga benni, jam 1, jam 2, tappa biasa tu engka serra. Tappa lalo yase'na bola kara. Tappa lari ki tu makkeda, "Ala macoe, taro maloloe." Ala macoe, taro maloloe. Taro. Seakan-akan rita makkero, iyaro ba macoa de wedding mati. Padahal, tapi coba gere hari ini. Magi koro nasa silleppo motore sa anak muda. Taro? Magi koro nasa kecelakaan nasa koro anu, anak sikolo jokka rekreasi. Taro? Anak malolo maneng. Jadi hari ini luar biasa ni ro mega ladde'na laleng amatengeng. Makanya persiapkan diri kita. Alhamdulillah, alena almarhumah sukkuruki kuita iyaro amatengenna. Akessingenna miro almarhumah, na mega-mega hadir mappake. Iya. Maka tu to mate, biasa ka mattaseya, oh ya, patallice bawang. Ka tega nase, de ta nase ka. Maka memang na ya bangsana nye, de to nangka nahadere ko tasiana ta. Madodo silaturahmi. Dalam hati saya de tu poi. Pak, kenapa cuma empat lima orang? Alena apa no? Coba. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, palesuni aleta mai. Pak, de tanna nalata Puang Allah Ta'ala, tega tokki melo lao. Ya, taparessa gare aleta, taparessa ni. Makanya di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." E sininna atakku mateppe'e, etauko loro iya, wal tanzur, pada tangnga madaiceng alemu. Nafsu alemu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo akki Puang Allah Ta'ala. Coba. Batena Puang Allah Ta'ala paringerrangiki, atakku, katu. Mata kamu, hidung kamu, bagaimana pertanggungjawabanmu? Ye kuwollino matu, apakah kamu sudah siap dengan itu atau bagaimana? Iko uranewe, iko lakkaiye, dettoga biasa mupoji belle-belle benemu? Gajimmu 5 juta, makkedako 2 juta setengah. Iko makkunraiye, dettoga biasa munoko lakkemmu? Woi, Bu. Bu. Dettoga biasa noko lakketa? Detto. Debua. Oh, Bapak, tolong mero. Iya. Aja tinno kasi lakketa, kasi tappa na mana, silalona pale kantoro, silalona pale galungnge, matakko mana, lattu bola de gaga. Deto masse babuata kasi mita. Di kantoro i nenna ku punggawana lattu bola i nenna si. Ai, bagatti memang macam murah deh. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, periksalah diri kita. Kenapa? Tega tokki melo lao, nagattekki malaikatna Puang Allah Ta'ala, napattamaki kuburu'e. Banyak tu kuburu'e, Bapak Ibu sekalian, seandainya kita bisa dengar alena denre Ustaz Agus Salim maccarita makkeda, engkai Puang Haji, karenna esso dibuka kuburnya itu, deni gaga iyaro ujue, engka mani, engka miang ero. Aga jama-jamana naseng guru pangaji, ada nato biasa manu masigi. Aro. Nappitangi ekko sangenna Puang Allah Ta'ala makkeda, ye ku agamana Puang Allah Ta'ala murusu. Aro. Jadi, betul itu adalah fakta napitangi kosanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu saya sampaikan tadi, kubur itu, Bapak Ibu sekalian, seandainya iyaro yangkalinga tuli gora esso wenni, wekka lima itu kubur gora esso wenni. Digora-gora. Seandainya diangkalinga, na nenek mawaro jatoki we itu. Aga tina gorangnge ro kuburu'e? Makkeda ro kuburu'e, sininna atanna Puang Allah Ta'ala, iya engka lalo macawa-cawa, lola ri lebo'ku. Ana baitu wahdah, iya onro cale-aleka tu. Karo. Namutama ku lalenna babuaku, nakkeda iyaro kuburu'e, mutama ku laleng, ku lalemu mitu. Dalemu mi. Iyatu waramparamu, iyatu keluargamu, ai, de gaga. Otota na lagi to. Biasa engka tallima otona. Engkani Alphardna, engkani Fortunerna, engkani Mercedesna, engkani pokokna kamanani anu, sisanna mate. Amulacca kepo-kepo to pelariangi de. Jaro. Seakan-akan makkeda, he, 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 he. Mumate de ga? Raja Zulkarnain napasengi keluargana, makkeda, "Kumateka matu, Nak. Kumateka matu, wahai keluargaku, yekku mupattamaka ku kerandae. Mupattamaka aja sennero. Pammulai ro aga senna? Keranda di. Passui jarikku mappakko he. Wali-wali he. Tangan kosong. Supaya makkita naseng wargaku, masyarakatku, maka, he, inilah Zulkarnain yang kau bangga-banggakan. Matanre pangka'na, kau hargai, waramparanna mega, sukses, tapi mate ka, he, tangan kosong mi jokka." Aro. Begitu pula dengan kubur, kata tadi, lalemu mi tu. Tapi makkeda kuburu'e, ya kuttamako lalemu, tapi engka mato tu assibawang. Ada ji sahabat nanti itu nanti yang bisa kau temani di situ. Sappai engka tu kutu kulino. Nah, sappa ni? Nah, sappa ni? Ada teman, ya, satu grup. Tegaki tu, kamana ku grup WA, tegaki tu, nasa sialolota mana, ayo merapat ke warkop 78, umpamanya. Tappa, wah, Cina mi kamana kor. Ada teman, ada sekelompok anggota. Tegaki tu nasa silalokku pole galung, silalokku pole dare. Kada aperi-perini kuraciki manyi. Ah, aga tosi ye, kelompokna ga ye. Kelompokna paddomengngi. Kelompok ibu-ibu, tegani tu Haji Hasna. Deto Haji Hasna ko? Ibu Hasna deto gaga. Dia magadi. Magai nasa kade manye Bu Anti e, de napa nattaju. Magai nasa pada somana ni gaga. Deto ke Bu Anti. Deto Bu Anti ni. Wa salaka Bu Anti. Liwa tu pengacaraan, mama taru mangacara itu. Ele ti mangera. Macam itu mah bepa. Asalaka Anti capa na sanna. Iyatosi kuwati, tega gawati kue. Iyatosi kuwati, ti matarutu ba mangera. Eh, ayo. Di sana matu maddeppu katawe de soro itu dalena, manre pasi matu nampa mani. Mataru bawa mappakere. Kuwati capana senna. Ya, mataru bawa manu akada. Eh, aga to, hura dia soro de lena. Aku kuanti ya, lena metto koro. Sebagai. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Siapa nih gere? Bahkan suami istri. Ada istri sayang kepada suaminya, ada suami sayang kepada istrinya. Ya. Sisenna salah satunna mate. Istri meninggal suaminya, manengka terri. Suami meninggal istrinya, terri maga? Terri maga? Alhamdulillah ku tarima, Pak. Mega na yawita. Dega. Makkunrai yawita terri ku mate lakena kurane. Engka mate benena tikka tu kute sudu-sudu tettong he. Nappakani tu tawede manu kena, "We, amore, mate ni wakadikku, sabbara ko nak." Alena mappa sabbara. Sabbara ko nak, metta memang ni malasa pangajimmu. Sisenna pura yanu benena, duappenni, tellumpenni, napadanni anakna sawai. Nappa nasedding tennang naseng perasaan. Mate mani emmakmu. Wih. Matennani naseng perasaangnge, mate mani emmakmu nak. Berarti benena liwe nenna. Jadi aja lalo apa aku, makanya ibu-ibu taruhki passingereng. Taruhki passingereng. Iya. Tapi de toga aku apa aku jalan Husein. Welalang, degaga. Di aro. Istri meninggal suaminya, mana kata riwayat, Bang? Biasa lalo itu ita ya makkurena. Na dena je na terri pappada gena. Sebenarnya sudah dilarang oleh agama. Silakan menangis, menangislah. Karena kenapa Rasulullah juga ketika meninggal anaknya Ibrahim, terri, yang para ko saba ya Rasul, nangis. Najello ba matana makkeda halal, nappa najello timunna haram. Artinya apa? Ku terri jadi magaga. Yang tidak boleh itu manenna-nenna. Pakketu biasa manu, "Weh, Puang," nagettong manu wajaju. Ala toda, Puang. Aga toda kasi goda-godaku to tolino, Puang. Namo ala toni lakkeku niga nalo massaparaka, Puang. Iya menero lakkeku, Puang, liwe kasi napamana ke urane sabarana, napamana. Namo maga tekkona, Puang, namo maga cekka cakkaruduna, Puang, namo maga memmena tinrona, Puang. Iya kucukke bapakna, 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 kakak kalekkeku. Denengka namacai wana. Oh, Ibu. Itu kan biasa, Pak, kakak laki-laki itu. Hah? Itu biasa. Oh, Bapak. Dia tuh biasa makan kakak laki. Terus terakhir. Bah. Iya. Membelah tinro diaga, datang tuh sama kakak laki, usah kakaknya nih. Tapi dena marigaga dikakkang, tapadang mani bae balakketa, bapakna, kakkang kalekkeku bapakna. Ya kuburang kakak, bah. Bah. Ya, insya Allah. To masih dekat sih. To? Ya ku janji lakketa makkuro, apa magatti tu makkaka apa? Tappa dua jadi na makkaka, Pak, supaya cepat selesai. Tapi ya, biasa to makkunrai makkoro, mega janci bawang. Pura kakang samana purani nase. Pura sisa pi subuh. Terpaksa kasi lakena de' membuat tinro, Pak. Labo ami wettu e. Pak janci je, he. Ibu de, oh, Bu. Itu biasa janci lakena. Iya. Sisanna subuh. Tappa cakka-cakka de' matana lakena, Pak, manu jalanna, Pak, nataja ta. De'na labo bata we de'na anu. Ceddi to makkunrai. Huh. Memme pita, tappa pasedding anu, Pak, lakena. La, setengah de' nenneng. Napatedduni, weh, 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 setengah de' nenneng, lona jokka anu, setengah de'. Ceddi makkunrai teddu. De' to napasedding, Pak. Maraji memang tu iteddu to de' natinro. Liwani cewa makaweni wettu e, de'gaga, de'gaga kejadian. Terpaksa, no mani bawa yo bolana. Nabukka maneng manu'na lolong ipi. Manu aga maneng iya tu manre-manre gara pekau. Makkeda ipana, "Deng, magi na ke bukka maneng ke pamana manu e, nasekkero kakamu tu majjanci bawang." Jalal ke janci lakena di. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi coba gare, betapapun itu suaminya, istri mencintai dan saling menyayangi, tapi coba gare, ku mate salah seddinna. Iya. De'gaga melo tama ku rumah kerja bawa, sahabat. Wahai istriku, wahai suamiku, ya ku mate ka matu, aja mamutama ku lalenna kuburu e, monrangika, cilongika, tapi aga pale, tellumpenni namonraka ku yase'ku, kuno tu mappatolili. Mappatolampu, kuno tu manre-manre maneng, menu kopi, mattole-tole, maddome, kuno tu tellumpenni mo meka korongko sadia kuburu. De'ga melo. Tidak ada yang mau. Nah, makkeda to kuburu e, engka tu sahabatku tu bisa menemani kita bukan hanya di atas tapi sampai ke liang lahat kita. Alena tamaki koro meski siraga-raga. Engka tu sahabatku tu sappai. Untung engka mokki naleng ngaseng. Engka tu naseng sahabatku tu asenna iyanaritu Al-Quran. Iyatu. Iyanatu naseng Akorangnge, iyanatu sahabatmu tu matu. Pak, makkeda tu Nabitta, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang nanti di alam kubur kita, di akhirat nanti, sebagai sahabat bagi orang yang senantiasa membacanya. Apalagi ku ya, apalagi. Aga yasengnge sahabat, Bapak Ibu sekalian, tidak perlu kita membaca satu kali duduk satu juz, ndak usah. Setengah juz ndak usah, satu lembar ndak usah, satu halaman ndak usah. Cukup beberapa ayat, asal purani siruntu Akorangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Terus istiqomah, tapi istiqomah. Itulah sahabat. Pa iyatu yasengnge sahabat, namo cinampe maki siruntu, asal purani siruntu, masosi. Canya itu sahabat, maka taccica misi tau siruntu, tanna iyatu. Katu biasa ke toma-toma sahabat landa to. Iye ku tassiesso de nita sahabana. Malalena pappada dinna, musti jokka-jokka pura namo cinampe mo. Asal purani mabbicara-bicara cedda lesuni. Itulah sahabat. Begitu pula Al-Quran. Kalau kita mau jadikan seorang sahabat, selalu kita kunjungi, baca setiap saat. Namu cedde mua. Ya. Jadi Al-Quran itu akan datang sebagai sahabat. Aro anakta manengngi. Anakta wija-wijatta. Tapangaji manengngi. Kalau kita tidak punya waktu, alengngi guru. Tapattama pesantren ya, apalagi kentahe. Ka makawe di kampung tahe. Ini mabela sih. Makkatutu biasa to, di mana nunna wa. Kalau mana langsung pura, kalau mana kurasa gratis kuro. Aku seddi bolana 20 cebbu siuleng. Nah, salah. Lo maccanana tapi isal, isseng aleta. No? Harus kita mengerti. Nah, di sinilah saya biasa katakan, itulah biasanya kita manusia ini, idi rupa tauwe narekko persoalan lino magatti maki passunye, magatti. Magatti lino, mas persoalan lino. Tapi ku persoalan akhirat, aku itu biasa. Pura si pikkiri-pikkiri masi. Pura si ita-ita masi. Ya komen, jokkaki mall e. Sere, jokkaki mall e. Uang 100.000 pacce ku mall e, masiriki passui. Mage, wih, aku udah kandanya 100.000 e. Katona sibawa ta ya sibawa jokka 100.000 rita lo tama mall e. Masiriki passui. Tapi patiga rekko masigi. Maloppo pa iya 100.000. Padahal ku mall e na beccu. Sanna tama sigi mana kaloppo. Nafa no anu na kir kantona. Masih, fatama kati dia. Nasappa ero. Nasappa ero bonyo e beccu e. Wah, 2.000. Oh. Tapi taroni 2.000, ya ku malewa-lewa moi. Ya. Taroni 2.000 lewa-lewa moi. Makana gurutta, yekku engka duimu 100.000 de mulle massidekkangi, matana useddi jarimu matteppa ku celengange, asselirengngi. Tukar dengan uang 10.000, 20.000, 5.000. Jadi setiap saat ku jokkaki masigi, teppasi. Teppasi. Aro. Yekko maraji bego yero. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi kita kembali, jadi pangaji ko ero anakta. Ya, kita kasih mengaji anakta, kalau tidak lengi guru na macca. Ko dega wettu tadi pangaji, Pak, maraji ladde ti pangaji di anakta tu. Ya lagi puang. Upati anakku mengaji sibawakku. Kedo reta, jadi pangaji ka. De ulle pangaji ya. Magai nasabakku coli-coli. Siladde ki seddi manu. Anakna tadi pangaji, anak. Bacalah Al-Quran, karena kelak Al-Quran itu akan datang nanti di alam kubur kita, di akhirat nanti, sebagai sahabat bagi orang yang senantiasa membacanya. Apalagi itu ya, apalagi. Aga yasengnge sahabat, Bapak Ibu sekalian, tidak perlu kita membaca satu kali duduk satu juz, ndak usah. Setengah juz ndak usah, satu lembar ndak usah, satu halaman ndak usah. Cukup beberapa ayat, asal purani siruntu akorangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Terus istiqomah, tapi istiqomah. Itulah sahabat. Payatu yasengnge sahabat, namu cinampe maki siruntu, asal purani siruntu masso si. Tania tu sahabat makkata cicami sitau siruntu, tania ya tu. Katu biasa ke toma-toma sahabat landa to. Ye ku tasiesso de nita sahabat ana malalena papana dina musti jokka-jokka pura namu cinampe mo. Asal purani mabbicara ceda lesu ni. Itulah sahabat. Begitu pula Al-Quran. Kalau kita mau jadikan seorang sahabat, selalu kita kunjungi, baca setiap saat. Namu cedde mua. Ya. Jadi Al-Quran itu akan datang sebagai sahabat. Aro anakta maneng. Anakta wija-wijatta. Tapangaji manengi. Kalau kita tidak punya waktu, alengi guru. Tapattama pesantren ya, apalagi kentahe. Ka makawe di kampung tahe. Ini mabela sih. Makkatutu biasa to di mana nunna wa. Kalau mana langsung pura koro mako rasa gratis koro. Jaku seddi bolana 20 cebbu siuleng. Nasalai. Lo maccanana tapi isal, isal jaleta. No? Harus kita mengerti. Nah, di sinilah saya biasa katakan, itulah biasanya kita manusia ini, Idi rupa tauwe narekko persoalan lino magatti maki passunye, magatti. Magatti lino, mas persoalan lino. Tapi ku persoalan akhirat, aku itu biasa. Pura si pikkiri-pikkiri masi. Pura si ita-ita masi. Ya komen jokkaki mall e, tere jokkaki mall e. Uang 100.000 ipacce ku mall e masiriki passui. Mage, wih, aku udah kandanya 100.000 e. Katoni sibawa ta ya sibawa jokka 100.000 rita lo tama mall e. Masiriki passui. Tapi patiga rekko masigi. Maloppo pa iya 100.000. Padahal ku mall e na beccu. Sanna tau siki mana kaloppo. Anu, nakir kantona. Masih, wah, tahu magatti dia. Nasappa ero. Nasappa ero monyo e beccu e. Wah, 2.000. Oh. Tapi taroni 2.000, ya ku malewa-lewa moi. Ya. Taroni 2.000 lewa-lewa moi. Makana gurutta, yekku engka duimu 100.000 de mulle massidekkangi, matana seddi jarimu matteppa ku celengange, assirirengngi. Tukar dengan uang 10.000, 20.000, 5.000. Jadi setiap saat ku jokkaki masigi, teppasi. Teppasi. Aro. Yekko maraji pego iyaro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi kita kembali, jadi pangaji po iyaro anakta. Ya, kita kasih mengaji anakta, kalau tidak lengi guru na macca. Ko dega wettutta dipangaji, Pak, maraji ladde dipangaji di anakta tu. Ya lagi puang. Upati anakku mengaji sibawakku. Keno reta, jadi pengajian ka. Dia mulai pengaji ya. Magai nasabakku coli-coli. Siladde ki sedding manu. Anakna tadi pangaji, anakta dia pangaji. Kenapa? Cona ayah. Aga lipau. Makkadata, tambah na, mammekko ni, mappakko ni bawang. De na kan. Ya, ko nak tahu kau ya rumah. Makanya, saya titip sama teman. Kan oreta ini pengaji. Siladde ki patu je ko ini. Jadi alengi sara leta. Kenapa? Ini anak adalah modal kita. Modal apa itu? Makanya ada gurutta. Macilaka siddi tomatoa, siddi dua anakna, tellu anakna, eppa anakna, tapi de mana gaga napakkapala siddi mona. Macilaka tu siddi tomatoa, ko de gaga anakna pakkapala, macilaka ko. 10 anakmu, de mana gaga ceddi pakkapala Quran. Wih, kenapa? Ternyata yaitu anak penghafal Al-Quran kelak nanti akan dibagi-bagikan sertifikat oleh Allah, sertifikat, isena yaro sertifikat, anak ini, penghafal ini bisa menyelamatkan nakkai yaro silessurenna keluargana yang sudah dinyatakan dan sudah masuk neraka. Yang penting dia itu nak kafir. Baru siaga tau 10, satu penghafal Al-Quran. Jadi macilaka ki ko de gaga anakta, ceddi mana de gaga pakkapala. Niga na missengi. Tuh. Ya Allah, aramo reku. Alena seddi biasa ti malaikat di Puang. Mage de sa, weh, karo moreku kasi. Loka male Puang, jokka na weh, saga saya seppulan ku Puang. Ala dia. Dia bisa menyelamatkan saudaranya atau siapapun itu keluarganya yang dicintainya, 10 tau penghafal Al-Quran. Jadi, ya kikil-kilangi ro anakta pakkapalai. Tapi jatosi tasembarang pakkapala, makkeda sala pakkapala ni. Detto na wedding, pa engka to tahfiz Al-Quran meyakini makkeda iyaro bacaan Al-Fatihah, iyaro baca Akorangnge de nalettu yekku ibacangi to mate. Aja tapattangkuro. Aga guna-gunani pattama ngaji anakta ku i doktrin makro de do dipangaji ga tomatoa, to mate. To? Harapan kita memasukkan, menghatamkan Al-Quran, ipattama kapalanae, supaya kelak, iyana missa baja sagede to mate, engka ana'ta magajingiki, tapi kidoktringi makkeda dena wedding ngajingi to mate. Bid'ah, tidak sampai. Aga guna-gunana? Namodala'ta ini ero, ase'ta ero. Engka biasa sibawaku tapi sadar ni. Purani hamanta jimang aga. Pura to makkafala, mega, mega ladde no makkafala. Terakhir dia menghafal di Sengkang. Pura to menghafal koro daerah koro anu, Tonra, pesani tu. Asanna koro. Pesantren koro, Allah bela-bela koro. Dappa Bone koro. Pura pesantren koro. Makkafala. Sampai di rumahnya, naruntuk tomatoanna mabbaca-baca. Engka lenne iyaro baki'e, baca-baca. Natempa, napaluttu loppanni. Agamana iye, bid'ah. Atau naluttu, alena ceritakan langsung. Dan itu menjadi teman saya sekarang. Upaluttu nasa, Ustaz. Luttu baki'e loloppanni. Wakkada ka agamana pegoi. Pola, polena pesantren mappakoro. Iyanaro denre makkada, idoktrin mappakoro. Ero, mantaji bali tu. Aga bana pada kata mataku nakaddoka, nasenna. Canye tu rennuakkasi upassikolaku. Iya ku pale de mupoji ero anu, de mutendang itu anre ero. Anre. Ya, purana ero. Jokkana aku sudut-sudut tudang, tudang-tudang patenna aleku. Pada akhirnya malaka kesimpulan makkeda wae, salah we iya ujamai. Akhirnya naseng, usale naseng bolaku lari kano Sengkang. Tamani ku Masjid Jami, makkafala. Di situlah dia bergaul dengan anak-anak As'adiyah. Ya. Nah, lesuna naseng ai. Lesuni naseng sumange' ku Ustaz. Mana ni mabuk ya? Tiga kali mata sia. Tadi mana bid'ah mana biasanya naseng lena. Najama mana ni. Bukan naseng lo mana ka Ustaz? Iya newa. Magai naseng wis. Iyaro naseng matu ro kaderku mana biasa. Jadi kulo mana joko baro mana. Iya, iya tosi naseng mewa makuke. Pak, kenapa dia pernah ke situ? Jadi kuloki pappangaji anakta, pakkafala anakta, jamata sembarang makkeda makessi koro, magatti makkafala ananae. Memang magatti makkafala, tapi doktrinnya tidak bisa kita bacakan Al-Quran kepada orang yang mati. Aga guna-gunana. Makanya aku tana-kutanaki kuloki pakkafala anakta, kada tega makessi. Mappakkafalaki, aku tana-kutanaki aja tika cuci bawang. Pak newaki tu matu tomatoa anakta newaki pasti. Kakuro seddi bolaku iya de gaga. Tiwappange wattu tomatoanna. Nara mate tomatoanna kasi palo jokka mamoli tomatoanna pake anu. Kaddo, aga sanna. Oh, anu, de wedding wappa ko masa bida. Aga na gunana iyaro sikola ku mappakkuroi. De na ga pakkiade'ta ku tomatoatta. De gaga na gunana paddissengnge tu asal bewa de tomatoamu, namu maga asal mu maca profesor ko de gaga na gunamu. Asal mupaddilini atinna tomatoatta, de na guna-gunamu iko. De gaga. Barakka aga semuruntu. Na iya tu tomatoatta, aga musappa iya tu paddissengengnge. Agamae loko tama suruga. Na surugamu te musolangi. Ini jadi persoalan. Na iya tu anak-anak surugana tomatoanna. Aro. Iya ku tomatoatta na yang kita lukai hatinya, bagaimana bisa? Pacua memang ni borimu mello doa de, tassakka-sakka de nulle. Bukankah ada Rasul mengatakan, pappojinna Puang Allah Ta'ala, apa namanya, apa namanya itu, bagaimana itu hadisnya itu? Ridallah fi ridal walidain, sutullah fi sutil walidain. Ridona Puang Allah Ta'ala taggattungngi akku tomatoatta. Sebaliknya, gellinna Puang Allah Ta'ala taggattungngi ku gellinna tomatoatta. Ya, ku nagelliki tomatoatta, isikki-isikki atinna tomatoatta tau. Passangkani. Nah, ini banyak-banyak sekarang. Dewa tomatoanna gara-gara pole massikola. Tappa nalacca maneng mappake, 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 mammoli, mammiraja. Bida. Oh, dewa maneng tomatoanna. Padahal itu adalah ajaran yang diajarkan oleh guru-guru kita. Bapak Ibu sekalian, ini yang pertama. Yang kedua, aga iyaro nagoranga iyaro kuburu'e? Makkeda iyaro kuburu'e, e sininna atanna Puang Allah Ta'ala, iye engkewe simata lolang ri bokku, pakessingiwi pangattamu, nemu mumate mutama ku lalenna babuaku. Ana baituz zulumat, iya onrong mapettaka tu. Mapettang. Iya. Mapettang, mapella aro. Namutamai mapettang, dega manrasa ko. Na iya tona iya tu yasengnge pettang, aja na dia makkeda maga. Wettunna na biasa ti mate lampu, ta 3 jam, 2 jam, 3 jam, na liwe kere-kerena mana tau e. Sabanna lombemmu PLN. Woi, PLN e, maccene umpana PLN aga iye. Mate sisa ko siba lampu mo. Cai mana kecewa apa? Padahal mati lampu masih ada pilihan yang lain. Mate lampu engka kamu pilihatta, mappatoliliki. Toh? Engka lampu casta. Massuki saliweng patuttuo anu de umpamana api atau matunu bale to. Banyak pilihan. Ku mate lampu e. Tapi ku kuburu e, mapettang, mapella, engkaga pilihan? Makkeda to menre yase tuda-tuda matole-tole, caro lembu. Ah, degaga lalo bappa. Makana makkeda kuburu e, sappa ko lampu kutu. Carilah lampu. Aga merekna? Philips ga? Philips, paling 2 tahun, 3 tahun mate ni. Nah, ku ronrongnge bukan 10 tahun, 20 tahun kita tinggal. Depa kan misseng maga lampena perjalananta kuro. Makanya kita harus bawa lampu yang diisyaratkan oleh kubur, palena kuro. Aga naseng? Engka tu kutu lampu, merekna yatu lampu iyanaritu merek as-shalah. Sempajang. Jadi ro Bapak Ibu sekalian, jadi iyatu sempajangnge lampu tu matu ri lalenna kuburutta. Iyanaro tajangki matu. Iya. Makana ibu-ibu, oh ibu, oh ibu, pada massempajang moki ga? Magi na tellumi mette. Pura padaki massempajang issa denre. Pura maneng mua. Alhamdulillah. Iya. Sempajakki, Puang. Bahkan akka-akkai ajeta lo masigi e. Akka-akka ajeta. Kenapa harus kita atau mesti keki ke masigi e, malebbi ke masigi e, nasaba akko masigi e mega ladde barakka idololongi. Ustaz, de to we nawajib makkunraie jokka masigi e. Itu nawajib. Bahkan engka naseng paddawa biasa, Ustaz, makkeda lebih afdal perempuan salat di rumah daripada di masjid. Lebih afdal di rumah. Bah, to kuttu memeng na, napadassi mappakkuro, ga. Pada makkeda memeng iya. Si anu ka iya, si cocok ka iya. Pak to kuttu memeng, iyeragi lagi telo mesti biasa na jokka, apalagi makkeda lebih afdal salat di rumah. Iya. Memang perempuan tidak wajib ke masjid. Kenapa? Nasaba Allah tahu kesibukan perempuan itu seperti apa. Tapi bakuko kan serba canggih nih, iya ko loki mannasu temaki onrang. Engkana rice cooker to, iya riolo kan. Lopa iya onrang, dia onrang mangu. Betul? Makkukue rice cooker. Jale. Kok jokka di? To? Engka lalo ha makkukkue namu bale kato wedding tu nasu na pisala. Manasu sendiri. Aro? Anakta, dena gaya ro, kecuali ku engka mopa anakta. Pakkato tu biasa, biasa memana ya. Januari, ngeak, ngeak. Masuk Juni, ngeak, ngeak. Wah, apa aku ini? Apa tu mabbicara? Ya, kanakku ya koro. Nampi patampuleng iyaro macoe. Manusia ro nomoro dua. Jadi, sikelas i, massikola sirapi. Pappada anak kembar, yaseng kembar. Padahal de. Iya. Iya, ku maloppo-loppo ni anakta, wedding ni fati masiji, rene-rene lo masiji. Anu, Ustaz, marukka silellu, taroni silellu pa anana. Iya tu namajaku to matu silellu. Betul tidak? Iya tu namajaku to matu tiggora, ko nana mi gora teri, tani, nana tu nametto. Pa makkeda tu seddinna agama tu makkeda, abofeke iya tu ceddi kampong, narekko ilalenna masijie mega anana kella-kella yakkalinga saddanna. Berarti mega tu gadarasinna kutu matu liseki masijie. Pa iya tomi tu silellu tu masijie, matu tu matu liseki mari situ. Hah? Iya matu tu matu silellu kutu terri tu. Iya matu tu matu tumbuh, iya matu tu matu liseki mari situ. Jadi semakin banyak anak-anak yang berlari di masjid, semakin bagus. Lobi ba dipattuju. Pakkato tu panitia masiji, aku marukka anak-anak cellaka metto mata. De napaja lalu kena pura pabara ulunna. Dia pun apa? Aku lari, lari serato na pedde, utari. De na lesu memang. De tau ni nasa manu kono. Untung-untung ku jokka ku masiji suali, ku magani ku de na jokka masiji. Itu isukkuruki ku sappa na tegi an nasaka ku masiji maccule. Alhamdulillah. Tegi anak tae na, tega ni tu wala, ka ku monrinna sikolae mangisole. Magai, pura gandap tau ulunna. Ini kesalahan kita sebenarnya, biasa itu seperti itu. Ya, alengi bawang. Ini kalau kan anak marukka, bagaimana carata? Iyaro marukka, iyaro ipagaji. Engka matu marukka sibawa mua. Walekko matu gola-gola, tapi iko cata iyaro marukka. Dega marukka, palena tu marukka. Iyaro marukka igaji, makkeda cata sibawa iyaro marukka. Dega marukka, pasti alena metto marukka. Alena metto gola-gola. Tau, tegare, carikan jalan. Iyaro nanae difungsikan di masjid, aga tu carata. Jadi suro medde, Pak. Mantaji anak betta itu matu, de nalo masijie, pada akhirnya mattole ni dan segala macam. Magi gara-gara itu. Ya. Nah, ini. Jadi sholat, assempajangki. Bayangkan iyaro ko nasempajangi ro. Ye ku jokkaki masijie to mapakki. Nampaki di bawah kanure, nampaki makkeda, "Eh, Puang. Anu, loka cemmena, loka lo masijie. Ka cemme olo aro." Makkeda di Puang Allah Taala, "Rakib, Rakib. Catat, he. Niat ni teh, niat ni. Catat satu kebaikan derajat untuknya." Lalu nampaki ro niat. Puraki cemme to mabbajaju, salatu wassalamu ala to massu bola yakka kanatta. Yakka ajeta, messu aje kanang pamana, makkeda po, Rakib. Rakib, Rakib, Puang Allah Taala Rakib, catat. Nakkasi to ajena. Satu kebaikan untuknya. Dua ni ro. Yakka kiri, Atid, Atid. Hapus satu keburukan dosa untuknya. Jadi yakka kanatta itambah seddi deceng, yakka kiritta dihapus satu dosa. Wih, kessinna ku to mallaleng. Terus mage prestasi ya, mamotoro ka. Pali-palina si motorota. Aro. Maka engka biasa wangkalinga iyaro anna gurutta ro maccarama, makkeda engka lalo apa anreta. Iya ku jokka masijie biasa leppa ku ri lalengnge mala batu. Managa ro batu nabici, makkeda, "Batu. Ya, antaji sassiko matu ku yolona Puang Allah Taala, makkeda puraka lalo ko seddemu massempajang." Kenapa? Nasaba memang itu segala bentuk benda itu yang kita lewati kelak akan menjadi saksi untuk kita. Ka memang, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bahkan tangan kita, kaki kita semua akan menjadi saksi. Bahkan semua benda-benda itu akan menjadi saksi untuk kita. Jadi, de' namarigaga, malaki tacce, tapi tacce dina. Masih tappa banding ke mana ki koro bici mana batue. Lah, lisu passempajang mangaribi, tamo mabbici. Iya. Sampai di masjid, apalagi 27 banding 1. Iko masjid 27. Yekku boleh siddimi. Kali ni gare 27 kali 5. Siaga ero? 135. Yekku boleh lima mi. Itu pun kalau kita dapat, Pak, biasa tongeng tu ku boleh ko to massempajang mapale seddi. Oh? Apalagi ko tekko-tekko memang ni. De' gaga, iya ku Al-Fatihah nabaca pammulanna, pattengnganna, paccappurna manessa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa lettu maniha? De' gaga. Mage matekko kasi. Matekko. Oh. Saya, mana lagi ibu-ibu biasa, dia tidak pergi ke masjid gara-gara lo menonton film. Ya, ke sinetron andalan yolona mangaribi. Ya, de' nalo sale televisi na mage nasaba ketinggalan matu. Bagaimana mungkin salat kita bisa seperti itu, bagus kalau seperti itu? Ya, pato lari mala jenne ku promosi, anu, sinetronnya, wah. Tappetti itu. Tappetti. Pura si matu majjenne nala maneng nona. Lah, paja si promosi pele si de' si nana sempajang. Taro. Pura matu ero, nampa si masuk pari-pari, tegi nalebba sujadanna. Tuh. Aku yolo televisi. Ya, Allahu Akbar. Makkeda tu anak-anak, "Mak, wissani de' selingkuh ero anu, de' nasellu, de' mau daka wissang mato." Eh, massempajang ki mana saya menonton tokka. Bangka tu to massempajang menonton to. Iya. Biasa mato mabboko ku televisi tapi cammi si yolona. Menonton si. De' nalo ketinggalan. Jadi ku mappakkuro carata massempajang, iyanatu matu, engka tu matu to sappa sempajang, "Eh, Puang, sempajakku, Puang, lima wettu ku bolaku, Puang, tegani, eh." Ada itappo ke baru pada kake, sempajang sinetron. Malupa. To? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, jokka-jokka ki ko siji, Puang. Urane juga to jokka siapa ko makkunreka. Bahkan to kampo ya de' kurutu kampo kuru biasa mereka mata sia. De' gaga makkunrai massempajang, massempajang berjamaah. Pak, nalani denre ro anu makkeda lebih afdal sholat di rumah. Ga. De' na gaga jokka masiji. Ka iya maneng na biasa pada mappakkue, memang betul. Tapi harus kita tahu kenapa Nabi sampai bilang seperti itu. Engka passabarenna. Riolo ka iyaro kapere'e macegau. Cegau wettunna makura-kura mopa selleng, macegau. Najokka sellengnge, najokka makkunrai massempajang, diganggu kasi ki kapere'e. Diganggui. Pada akhirnya, kan Nabitta e, lebih afdal kono melo ada massempajang. Make macegau ladde kapere'e. Nah, tapi kue, loki jokka massempajang ku Masjid Husain, malala-lalaki kue, niga lo peddiriki, niga lo digangguki. De' gaga, bahkan engka biasa tomatoa tadai. Magi na to jokka masiji puasa, aga di umuru tama ya, nasa, iyaro bawi senna. 5 taung engka pensiunku. Wah, berarti 65 ji. Maaf, ko jokka masiji puasa, jadi sa, anu, nasa, Pak, pikir sita nasa pacculi-culi. Kira si gare pacculi-culi, metotoi culi. Awe. Nenek-nenek 65 tahun. Metoi culi. Namu yabberang aleta makkedae. Culi ka, culi ka. Leto kalau culi. Pacculi lari re akkeda culi kan lalai bawani rebo ya ku culi bahasanya. Aga tase'na sangi minyak-minyak mana mete? Engka di pissonna, engka di minyakna, engka di minyak cellana, engka maneng. Aganna dicuri. Nale babaki rebo. Iya. Jadi atau metau, insya Allah. Jadi, kecuali ku engka to janga kuro, ku mesti sedero sijiro, tillariangi bakuna depa kan mulai mana ya, dan de' gaga laleng lainnya, itulah lebih afdal sholat di rumah. Kenapa ya? Bahaya. Jadi ini hadis sifatnya kondisional sebenarnya. Dena wedding witana bettuanna makkeda lebih afdal sholat di rumah, baru kita mengambil ini. Tidak begitu cara kita beragama, Pak sekalian. Yang terakhir, ya, tesiaga ni kan? Tetta ni sedding. Kawin itu sijang mammula ni sedding metto-to tutu. Na wissa ladde tu yakku sijanni tappa maneng sedding tutu ni. Tambah cedde. Alena almarhumah Ibu Haji Rahmah. Kan iro mangolo Puang Allah Taala. Jadi bahas mana iyaro na kubur Pak malampe ladde. Lesuni yala anu kesimpulanna ro makkeda. Alena Ibu Rahmah kan iro mangolo Puang Allah Taala. Kan iro. Dengan membawa segala amalan-amalannya dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Tapi idi to nasalaiye. De lalo nawedding ke makkeda dena ga urusatta idi. Alena salena to si Puang Allah Taala urusatta idi. Tidak boleh begitu. Orang mati, orang hidup punya relasi yang sangat erat, punya hubungan yang sangat erat. Dena wedding makkeda selesai ni urusan, bahkan Puang Allah Taala kan suruh ki. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya tutuo wal amwat to mate. Anu Puang Allah Taala nasuruh ki ello doangi, minta ampunkanlah. Siapa itu? Muslim muslimat, mukmin mukminat, makkunrai urane makkunrai. To tuo sibawa to mate. Jadi, dena weddikki punna pemahaman makkoro, bahkan engka to mappakkoro, mappaham, makkeda ku mate ni tauwe dena urusanna ta idi, alena to mani, ndak boleh begitu, Pak. Puang Allah Taala suruh ki. Iya. Makanya tugas kita setidaknya engka dua sampai kaki ya. Iya dua tasijang, tasijang. Wah, kita tahu apa tuh, Pak? Apa yang pertama yang selalu ditunggu orang yang mati itu, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas solihin." Hah? Makkeda iyaro to matewe, "Laula akhartani, e Puang, namennengngi engka mopa wettu cinampe diarekki, palesuki Puang ku lino." Iga melo iyaro to mate, lo lesu ku lino, maka mo la taroko maga. Manengka loko lesu ku lino, Puang, engka kasi dare'ku kuro 5 hetto. Puang, engka kuro bolaku, bola kos-kosku, iwe garako. Puang, engka tasi anuku, pagempakku. Puang, engka dare'ku, engka agakku. Maga memangngi, loka balu'i Puang. Manengka loko balu'i, fa assaddaka, lo manaki massidekkangi Puang. Seandainya jadi palesu to mate, mannessa nana de gama nana. Sappa tokko, loka balu gagaku. Kecuali ko loko melliwi ya, Pak. Mage loka balu, loka massidekka mani ya. Sappa tokko na iko. Ke di muala joko ko anu, asewa bola, loka balu bolaku. Iko dega di buku tu melliange, loka, Pak, loka massidekka. Seandainya jadi, kenapa? Nita iyaro appalanna yasengnge sidekka luar biasa. Wah, iga patu, iga pu. Manakka luttu-tuttu. Niga kuro aroe nasa, oh, to bessa. Pakkirinna to bessa. Ida pati takkiri 24 jam takkiri appalanna. Kenapa? Mega sidekkana, engka sumbanganna, engka sidekkana ku masijie, engka ku tempat tahfiz Al-Qur'angnge, engka to sumbangan sumur borna. Wah, mega ladde sumbanganna. Jadi, dena paja lari padahal mate di tonna. Aro? Tapi mage pale de nello to mate, makkeda palesuki Puang ku lino loka massempajanna. Kenapa dia tidak minta itu? Karena ye ku sempajang Puang, ye ku mate ni, dena nalari apalana sempajangnge, Pak, mate ni. Puasa juga begitu. Terputus mi pahalanya puasa, salat kalau kita sudah mati. Tapi ku sidekka, mate ni taunna, dena paja appalanna luttu. Apalagi ku engka mopa anakna monri, eppona monri, saudarana ti massidekkangnge, gaga. Iyanaro to mate, weh, Puang, palesuki Puang, laula akhartani, loka palesu, Puang, lo manaka massidekka, Puang. Tapi kan tidak ada jalan seperti itu. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, terutama ibu-ibu yang ke biasa punna yaro cicci, Pak, katu pada parabola. Mana kalau penno jarinna. Biasa kita pakai kapuku cara manri itu. Dan dia mulai mappake, Pak, Mak. Ye ku engka tellu ku bolata mappakkuro, ku mammulani more-more. Biasanya diulle pasiraki nyawata, setor di masjid. Makkeda Pak Ketua, ku pole magagaku, wassidekkaku yetu. Tapi mate, Pak. Iya, ku pole magala mo, Pak. Ku do ka botting, odi mo tu pake-pake. Tapi setor metode, Pak. Kapan tidak disetor? Nah, pole iyaro ajjaletta de gaga, mega macellakangi mata. Makkeda anakku, Ustaz, pake matu de nannessa. Makkeda anakta pake. Magani ku nabbenengekki. No? Maka nabbenengekki enta. Pakkeda tu kejadian tinggi biasa caritaro. Kekasih kurung. Wah, undo napoji, undo waramparanna napaliharana iyaro otona. Ku bosi-bosi, de nalo pake otona. Kalamanna massewa Grab. De nalo pake otona, pa pura bosi bissai. Tina lenyu, na lenyu. Bosi de nalo pake nasaba macarepa. Kalamanna massewa ma-Grab. Sisenna mate mallakkai benena de gaga yaggasa-gasang otona. Makkeda bali bolana koro maneng to Puang Haji. Batena kasi biasa maneng otona kan ero, mate ni ero. Otona yaggasa-gasa kamane ero macore-core maneng biasa batena parakkai de gaga. Lakkainna ya keduana pansara masa orang baru. Jadi manfaatkan harta kita selama kita punya kehidupan. Ya, sidekkangi, Pak, itu bawa di appunnangetta. Yang kedua terakhir adalah doa kita. Perlu doatta. Doa kita kepada almarhumah, keluarga, anak, cucu. Apalagi dua anaknya, alhamdulillah. Karo popona ya, pada ingerang ya, sahabat-sahabatnya. Setidaknya ya tiasangnge doa rampe-rampe madecetta ri padatta rupa tau itu adalah doa. Weh, kessinna mana je Puang Haji wettunna tuo. Parello doa itu. Parello doa itu. Weh, kessinna mana Puang Haji, ku engkaki ku bolana. Depa sadina mano tudangi messuni tengngi. Wih, parello doa itu. Kessinna, asal makan kessinna, parello doa itu. Iya. Tuh. Apalagi matu ku engka teng messu ya. Oh ya demo ah. Engka pale tempel lah. Alhamdulillah. De gaga ya usahakan. Iya. Taruh. Jadi doa. Minimal, ya ku puraki massempajang, bacakan suratul Fatihah minimal sekali. Itu Fatihah tu memang maponco, tapi itu tane'na, itu lise'na itu Al-Fatihah matane'i lino lo lise. Ya ku Puang Allah Ta'ala, ukuranna Puang Allah Ta'ala. Iya. Ikuratai di tangan kerkiwa, tidak mungkin, tapi Puang Allah Ta'ala. Apalagi, ye ku engka wettutta jokkaki siarahi kuburnya. Wah, ternyata itu to mate, napoji ladde jokkai kunjungi, siarahi kuburuna to engka pura newa sipoji ladde siolompolo. Engka eppona, engka anakna, engka sahabakna sipoji ladde. Pati jokkaki siarahi marennu ladde tu. Pak, keto kan biasa makkeda ku bawa na kalau baca Fatihah lettu mato. Kan keto mappakoro? Memang lettu. Memang lettu. Kuro lettu mato, ko lettu mato, tapi beda perlakuannya. Sama juga kalau kita punya anak dua nih, tinggal Jakarta, mama, matu de tu sempat lesu ku Bone mange na, sibuk ka aja makku de gaga anu kuliburku. Kiringka bare kanitta, kiringki 5 juta. Lettu ka ero? Lettu. Tanpa harus mengunjungi kita di Bone. Tapi engka anakta dua nomoro 2, makkeda, "Mak, loka tu lesu, Mak." Lesu anakta di Bone, naponcing topa, naponcing topi di, lettu ka lettu to, mana yang kita suka. Nah, biasa ladde makkeda tomatoe, namu de marekka anak dui, apa tika mokol lesu mewa kasi massona seddi. Makko motoro tomatoe. Demeni rita. Makkeda nitaki ga, nangkalinga, mana ka jadi nitaki de nangkalingaki. Kenapa Nabi menyuruh kita baca salam kalau masuk di pekarangan kubur? "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nangkalinga itu tomatoe. Buat apa Nabi menyuruh kita kalau tidak didengar? Demeni angkalinga baliwi, Pak. Seandainya dia angkalinga baliwi. Manrasa tokki. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tapi masa mama, tinggal, "Waalaikumsalam." De gaga isale mana cere ikuro lo waja. Bou. Maka mau kecah apa bro? Teh. Demeni angkalinga. Ero? Ya kutama kena na poji. Kutama kerabe selleki, punya adab. Aja di tudang-tudangi mana ya, biasa to ka to tudang na mattole ni na juju mana ni korona. Ja, pada itu ya tu kutu ku tudang tudangi kasi napa mujaju ulu tu ulu tu. Iya. Apa yang dibaca? Minimal ko lettuki koro bacangi sikkiri atau apa saja. Bacangi, apa namanya, Ayatul Kursi, bacangi Qul Huwallahu katellu, ko suratul Falaki, ko surat Binnas, surah Al-Fatihah. Kalau kita masih punya waktu, kita bisa bacakan Yasin. Magero Yasin, ibacang barakka'na Yasin, bacangi to mateta ye, wedding iyaro anunna barakka'na Yasin ro cenye ba to mateta, lolongi appalanna, iya mana koro sekitar e. Termasuk to mabbaca iye. Barakka'na Yasin. Makanya ku to manu kini mana mappasaki konata, na niga nama missa matu lele ba masena Puang Allah Taala na di. Iye kulo ko lemmeka, paddeppe-deppe ka koro kuburanna iyaro ulama koro, tapi mega talo mangaji. Mega to siarai, mega to mangaji. Magai alena iya ngaji to tatawaku. Dena weddikki makkeda, kubawana seddena saloe koro. Yawana koe atau paddeppe bawana koro seddena paremangi koro. Dena wedding, kenapa? Alena icalai kita sele-sele to. Magello, puh, puh, wah. Wah, tu. Tawa bali bola, ya ku magessi bali bola ta pakkadang. Tellu anakna ku Makassar. Sangi wenni-wenni, ya kiri keppakirina roti Maros. Kiri bang, makkeda seki bali bolana ya, ketemu tu tawaku ya. Maka makessi bali bola. Itu kan dunia itu adalah mir'atul akhirah, cermin akhirat. Ya tu nakkeda aga mulolongeng ku lino, ya tu matu ku akhirat tu. Aga muusahaka ku lino, ya tu matu ulong tu. Ya ku deceng-deceng to tu, ya ku ja, ya to tu anu dupa matu. Jadi istilahna anu ki, aja talemmureng nyawata jokka siarai ku ke wettutta. Aga sunnana ero Senin, Kamis, Jumat. Kesini tu, makkeda de wettukku Selasa mi, Selasa aga. Loka macero Nabitta aja, aku Nabitta masa kubur, ku Juma wenni Jumai. Selo pura massempajang tengnga benni, kira-kira te 2 jokka masa kubur ku baki. Lalena mi. Nah, magai, ternyata itu roh itu akan kembali setiap malam Jumat di mana dia dikuburkan. Jadi ku moddani ki ku to mateta, latota, we, moddani ka ku latoko, jokka ni ko di Jumat. Laleta na kita te 2, laleta na jokka koro. Insyaallah, siruntuk itu. Tapi kan ini kita, metolana kita. Tamega ki jokka. Makanya, aku pada dia tolo jokka kone, kono sto naga elo doangi kia. Jamaah dimuliakan oleh Allah, kudiro kafan, nasaba mettetani sedding. Mudah-mudahan apa barakah Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, ini menjadi pahala terbaik dan moga-moga keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah napaddibole asabbarakenna ku lalenna atinna. Sabbaraki. Magi to sabbara'e, nigi-nigi to sabbara nakko nakenna iyaro musibah yalengngi appalang maraja maloppo pole-pole. Termasuk iyaro kunjungi idi mana ye datang bertakziah juga diberikan pahala besar seperti pahalanya yang diberikan orang-orang yang terkena musibah kalau dia bersabar. Jadi maloppo to appalatta idi, insyaallah. Makanya alhamdulillah, syukuruki mega kunjungi almarhumah itu bentuk supaya cedde ta cedde iyaro sara ininnawa karena keluarga bisa sedikit demi sedikit iyaro bisa diterima dengan ikhlas, sabar untuk itu. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Marilah kita doakan almarhumah.